Ema ho defisiénsia hamutuk na'in 203 mak asesu ona kréditu iha kooperativa, hodi halo atividade negósiu iha área prosperidade, produtividade no mós emerjénsia nian. Kuarta-feira ne'e, ofisiál finansas Grupu Kooperativa Ema ho Defisiénsia, Mavita Teles relata, durante ne'e grupu kooperativa fó kréditu la'ós de'it ba ema ho defisiénsia, maibé fó mós kréditu ba ema la defisiénsia sira. Mavita esplika, membru kooperativa ema ho defisiénsia halo kréditu ida-ne'e tuir tipu nesesidade kréditu ne'ebé estabelese ona, hanesan atividade negósiu prosperidade, kliente sira kréditu osan atu loke kios ba nesesidade báziku, sona dosi, tunu paun no fa'an pulsa iha dalan públiku, enkuantu kréditu ba atividade negósiu produtividade sira mak hanesan investe iha agríkola, kuda modo, kolleita fa'an hodi hetan fali osan, nune'e tipu kréditu prosperidade mak membru sira foti osan hodi halo uma rasik, sosa motór, kareta, hodi fasilita atividade negósiu. Nia afirma, iha membru balun kréditu hodi selu osan semestre iha ensinu superiór, ne'ebé membru sira-ne'e kuaze hela iha sidade Dili. Osan ne'ebé grupu kooperativa rai hodi fó empresta ne'e ho nia funan pursentu ida. Ne'e grupu kooperativa defisiénsia nian, hamutuk totál ne'ebé mak agora daudaun asesu kréditu ne'e 203. Feto 90, mane 113 asesu kréditu. Ema la ho defisiénsia 285 mak asesu kréditu, feto 144, mane mós 144. Sira iha atividade ne'ebé mak sira tipu kréditu ne'ebé sira bá uza iha prosperidade, produtividade, no mós iha emerjénsia eskola. Sira ida-idak balun produtividade ne'e sira bá be kréditu ba bisnis ou halo natar to'os ba sira ne'e. Depois iha prosperidade ne'e sira kréditu ida-idak ba halo uma rasik, hola motór, hola kareta, hola rai. Iha mós iha be eskola, entaun sira mai kréditu ba selu semestre ba eskola nian. Ne'e mak produtividade. Sira loke kios, balun halo paun, halo oioin bisnis sira ne'e. Munisípiu sira mós iha. Sira husi munisípiu mak mai iha Dili. Konsentra hotu iha Dili. Ne'e grupu ne'ebé mak sira halo la'ós grupu. Uluk ne'e sira halo grupu. Maibé agora daudaun ne'e indivíduu kedas. Sira ida-idak mai kréditu, ida-idak bá uza rasik. No mós iha ne'e ami la iha limitasaun ba osan kréditu. Maibé bazeia hotu ba sira-nia karakterístika, sira-nia poupansa ne'ebé mak rai, avaliasaun ne'ebé mak iha, ami tuir ida-ne'e. Iha ne'e mak ami foin lalais estatutu deside, husi 100, 1 dolar to'o iha 5.000, maibé agora daudaun mós ami bazeia hotu ba nia asoens ne'ebé mak iha. Iha ne'e la grupu, sira nafatin indivíduu, sira hanesan konforme sira mak deside tempu. Jaka sira hakarak tempu naruk ka, tempu badak ka, fulan ka, tinan ka, ne'e konforme ba sira. Orsida nia prosesu ne'ebé mak selu tuir, tuir sira-nia bid ne'ebé mak iha. Ne'e konforme sira termina tiha fulan, mak ita foin bagi fali ba ne'ebá. Nia bunga ne'e ka 1%. Depois, ezemplu mak 1.000, entaun sira tinan ida, entaun ita bagi ba 12 bulan, depois mak kali ba 1%. Konforme sira mak termina sira-nia be durasaun de tempu. Membru defisiénsia Joaquim Ribeiro hateten, kooperativa ema ho defisiénsia hahú kedas iha tinan 2017, ne'ebé envolve ema ho defisiénsia hamutuk na'in 30, maibé iha momentu ne'ebá seidauk fó kréditu ba kliente, tanba to'o iha tinan 2018 ne'e seidauk hanoin atu halo atividade negósiu. Oh, agora. Sin. Ya. Ha'u primeiru kedas ho membru kooperativa ne'e, desde inísiu kedas hamriik, ha'u mai kedas, inklui kedas hela, ami mai primeiru. No, iha momentu ne'e, ami membru kalau foin iha 29 ou 30 pessoas. No, iha 2017, no, mai iha 2018, ha'u kréditu primeiru. Ha'u kréditu primeiru, no, iha ha'u kréditu primeiru ne'e ha'u la halo negósiu ida. Ha'u hanesan kréditu de'it, investe ba ha'u-nia poupansa. Primeiru, ha'u investe ha'u-nia poupansa, ha'u aumenta ha'u-nia poupansa. Ne'e sira aprova ho 200 dólar. No ha'u selu remata tiha 200 ne'e, i ha'u komesa hahú hatama fali pedidu kréditu. Hahú hatama fali pedidu kréditu ne'e mak ha'u foti 500 dólar. Ida-ne'e ha'u halo negósiu bisnis. Bisnis. Kios. Joaquim Ribeiro subliña, maibé depois ida-ne'e, nia rasik akompaña nia prosesu hodi fa'an nesesidade báziku, sosa rai iha área Aimutin hodi halo uma no loke kios, hodi sustenta nesesidade família nian. Reportajen Amélia Babo, Televizaun Timor Post.